Tinggal kaide. Kaya na Kanan biting na naide. nahawan. Kaide ang tonga jakring tongka. Dakon mang. Ese kong nong na sanan pogi thangka. Tirpuri chundiri mano norok joto saide manka pun 15 bat bol khaimani soya hnoi. Gaka abo tabu bo orono phaika bui joto saimatka kutul phano boro buthako saime hni bui joto salai tong mane oro buthak paika norok prosar khlari man. Hinke norok display o kahangpe nugiman kana khoroksa buri matai kolop jagai sakjang rijak te ingai buprawi tongmani hinke khoroksa bukhok sawai khnare man bisning sawai manka Udaipurni Matabarini a jagani ama bini sago phai hapaike hinai tangai hapaike hinke a jaga o a Matabari o 15 bar puntani punchoya ingai a jaga tongna jaga kari ingai o jaga o burini sago phai hapaike hinai o bukhok sawai khnarika hinke belekhan wana ma sinta nor o video no pulan chimi paithak jora kahamke nai di Tinggal kaide. Kaya na Kanan biting na naide. nahawan. Kaide ang tonga jakring tongka. Dakon mang. Mupa han tong ade ang kanano na hari kai di wan. Kenapa no na hari Nok kai? mamia sari go kai saya de. Kaka tini ko ni na tagi ata padar ko kaya ke batini. Kanana haran mah. Ni siri tong hin nong nong saya de. Naharan. Nanti sih kan tang angkum di tos thon lah. Than ingin gana than kuning ya. Tahu bo kai bo. Aku kai kari kota. Bo kali mani dai. Kai ni si kari kong kai ke. Naharan hari wana. Aku narik kan oh. Kutu apa hat tong ni ma ang kanan bising nahare kai di wana. Ate kaisa kong nong na sanan pogi thangka tirpuri chundiri mano norok joto saide manka pun 15 bat bol khaimani soya hnoi gaka abo tabu bo orono phaika bui joto saimatka kutul phano boro buthako saime hni bui joto salai tong mane oro buthak paika norok prosar khlari man Mata bo oro phajak do. ma iko Ozga hapa kena. Ke ati operation diro te kri kena. aro kori khabo Mata bage aro tongli ya ma tapo. dala thokai ta dalbaji mamang thangba ka wan charok tipra sarong ni bage haimane wan charok ma sing thangsu war amni Matabari wo. wat mata bari wo amni bage ang aro buthakliya ka boro buthak no ni phaimane oro buthak jakha Oron tongpla chine na. Orang tongplai sini ang tay kutulia orang. Bufrun thik aran ke kutul mani bo. Bo phaimani ke je ang manoi emne mas ode khairok khna apno phaile sapai ka ang aro tongle oro phachuk na hne ke tong ke bisas thaya ke ta bon khai churi ditai churi di pho bagai churi thani ko ka di bro ga apni bagai tabu khai phachuka khai ko po tabu khai tei khangle ani no phachuka ta Acha. Mata mo sanmani tini a sonro ni sanmani ta mo rili ya mani. u je gor hlai so gor ni hlai mane a gor bini bagi kri kho te I Nok ta nok. u ma sotra ma bai u bodro kali mani bagi simi se khaja ko ngete ibru sundri mani bagi khaja ko tam bai khaja himale bo soi phachukya ko apruchi noro kam bagi sing khlaya tong khota kai Phaiso kana. tab ko phachuka buito saimia boro thangkan hilai tongo oro nobo Acha angka azga tau thane ronga ta mungsina kunu amuta sikri khenka azga wo. abni bagi bolisa yata Bolise na. Oro phai nang na ta bo. Ma bai soi ma lai sunang. jidino bukha ka ham khai no phachuk na ni ko oro ma phachina ta boro Ge nongro phane baga kisa phone number share sidi. Phone number 6009 273 202 Tese sapi sidi do. 6009 273 202 Ge khadon dakde busang a Tripura sindiri wo Matabari wo matai kiri kha nei borok samani nor kana kana inke bobai direct soing mala jam musung khangke ozga phaisidi ozga na bin mondir sinamjak sine hini borok saglai mani nor direct nugui tokna bin bisagono tabo habjak ani ma bin amani sago joto icha ko sung khorok tam icha ko joto icha ko na habo sekanggo bang sajak sabun samro hab kita ana aman chago habo an bahno jo kusuni chago habo rumi acha Jack, honey,
no yang puji di sana Dada dako. kan ini orang yang jadi kan yang an kalau dong tak aja puji di mana itu Gimana kita? Tidak kah? Ada lungan jangan sekali.